It heart by de neisleep fan sa'n winterperioade en dan ha ik it oer de mist fan hjoed. In lytse wrâld en dan ha it soms oer tichte mist en dat nei in nacht mei izel, mei glêdens. Ja, en oer dy glêdens sprutsen, de neisleep heart dêr ek fan by, want we ha de kommende nachten noch altyd in kâns op glêdens. Wol, jûn en fannacht. Jûn earst noch wiet waar, rein, mar fannacht in drûge perioade en fannacht, no sis mar gewoan drûch waar. Temperatuer 0 of plus 1 en dat betsjut op in soad plakken op 'e nij kâns op glêdens. It hoecht ek mar even op te klearjen of it is safier. En dan hawwe we it ek noch oer de kâns op mist of tichte mist, dus in dûbele warskôging foar it ferkear. De wyn is der hast net en dy komt út it noardwesten wei. Moarn, in dei mei, ja, betiden rein, no, ek snie. En dus is it wer even wat kâlder en ik tink ek dat wy it kâldste waar fan Nederlân ha. 2 of 3 graden. En dat alles mei in súdeastewyn dy't stadichoan wat sterker wurdt, matich oant frij krêftich. Yn de nacht ek wer in temperatuer fan ien graadsje boppe nul, wat rein, wat mist. No, en dan sette we troch nei it foarútsjoch. It wykein. Sneon in wiete dei. It echte teiwaar. 8 graden oerdei, in stevige súdwestewyn oant súd, dy kin wolris hurd wurde, krêft 6 oant 7 en yn de nacht 2 graden yn de plus. Mar dêrnei komme in snein en in moandei mei sinne, mei drûch waar, meastentiids drûch waar, dus yn de nachten wer kâns op in graadsje froast en oerdei sa'n 5 graden op snein, 3 graden op moandei en dan bliuwt it toch, bliuwt dy kâns op glêdens. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.